Aja ro moni Mercedes lo mai tapi malasa-lasa nasa. Mana nasa? Karena mana dia vaksin, mana nasa? Paling-paling ku iso di mana tapi di murah apa? Patteruna Kak Nita, ada saya. Tadi jumpa apa maggorok bilikna. Hai. Siapa saya? Matu ko lalu mau cewek. Saya mendatangi seorang wanita cantik yang tadi lagi foto-foto saya. Iya, tete nakenangi isi-isi sokana. Macam, iya, soka maneng nih. Iya. Iya. Iya, ada ini pacin ini soka ya, soka maneng ini. Apa Mercedes soka matanda. Biasa mana Mercedes, boleh juga. Pindah-pindah saja, apa Mercedes. Senang lo. Pinra, masih lagi nenena. Aja nak ketemu mata bisa. Aga ada pele dore soka. Hah? Aga ada dore soka. Lucu dia. Benarkah kau membenciku? Sepertinya mimpi itu nyata. Tadi malam aku mimpi di rumah kamu. Tapi tadi ada yang suruh tuh aku. Namanya siapa? Iya. Hah? Said. Tidak mau kita bertanya, siapa anakta? Kira siapa anakta? Anak saya tiga, tapi di kamu belum ada. Ataukah memang Jangan beli kita. Aja marukka soka maneng. Kau tak. Nah, nure. Nasi nure. Masa bisa nggak boleh? Nah, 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 nah. Iya, di sini boleh, nah. Nah, SD mau bisa lagi sini. SMP nya apa, nah, apa kasih? Ini apa sih? Nah. Susi Susanti. Dia kecil ini kawan, kenapa? Jadi, itu pasang tuh, Mak. Kecil. Dari Cina Bone. Oh, Cina Bone. Kalau Yuki dari mana? Jepang ya? Korea? Korea. Oh. Koreano. Artis Korea, Koreano. Koreano memang beneran. Pas, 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 pas. Iya. Wah, Koreano ya. Kebetulan kemanakan saya juga, Mas. Oh. Nah, saya Apa dia? Pada tapana lure si Bang Mure. Wah, ini satu telur ya, yang kampung tadi. Oh, iya. Jadi, ero telur asli di Ya, poro. Jadi, timpawi tadi ya. Arani tadi dari luang poro ya. Meloni ya, kata tadi poro. Tadi, tapi yang kata maaf, sebab luka tuh. Hah. Oi, pura mappirang. Iya. Aga sana itu, kopi anu, sarung. Licin. Hah? Licin. Karena dia beli sini. Makan. Blesson. Wah, maputi mana lu anak sini. Ini kan pasti kan Puang Allah Taala itu. Anak muda. Anak muda. Ini bawa dia makan. Ini kau megani pasti aku lino. Iya, iya. Jadi kalau sini aku buat. Saya lagu Cina nang melong ya. Mari nggak ada. Mesti aku tuh lagu Cina kan? Nanti itu. Cuma sejauh. Yang mana? Enggak sih. Baru lu kan dah lagi ya, Mas? Ya. Sampai sekarang masih banyak penggemar. Saya mau buka satu games dulu. Games apa? Makasih. Dulu. Ada berapa di sini uang? 50, 60, 60 lebih. Hampir 70 pengali chip. Lumayan. Ini ada hadiahnya dari saya. Heeh. Uang sedikit. Yang punya HP Android, heeh, HP Android, Ketik cepat YouTube Ruang Komedi Sahid Liu. Ruang Komedi Sakit Jiwa. Sahid Liu. Hah? Oh, Sahid Liu. Saya tiga orang, tiga orang paling cepat datang 50.000 satu orang. Wah. Dengan subscribe. Ya, wala tiku. Makasih. Eh, dia follow kati ya, kami menenya. Oke. Yang punya HP lebba, HP Android, yang cepat, ketik Ruang Komedi Sahid Liu, langsung subscribe, dapat 50.000 satu orang. Pokoknya secepatnya angkat tangan setelah subscribe ya. Iya. Anu, Ruang Komedi Sahid Liu. Lumayan loh. Ya. Pengali chip. Ada, ada. Sudah ada angkat tangan? Yang dari sini. Buka aplikasi YouTube, ketik Ruang Komedi, komedinya itu pakai C ya, comedi, comedi. Ruang Komedi Sahid Liu, langsung subscribe, bawa ke sini HP-nya saya lihat. Ruang Comedi pakai Y juga terakhirnya. Ruang Comedi Sahid Liu, ya. Jadi yang cepat subscribe channelnya itu dapat hadiah dari yang punya channel. Ya, ada. Sudah ya? Sudah ada. Tuh sudah ada di belakang. Sudah ada yang pertama tuh. Naik di panggung. Sini, sini. Welis, sini Welis. Naik, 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 naik. Welis. Itu orangnya ya. Ya bener udah. Mana tadi? Yang ke sana, yang ke sana. Oh ya, udah, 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 udah. Sini, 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 sini. Yang di sana. Itu yang baju hijau. Ini satu, satu tuh. Sini, sini. Kak Said nih. Eh, ini sudah ada. Yang pertama tadi. Tuh, HP-nya itu. Naik, naik, naik. Yang baju putih, ya. Dua orang lagi. Dua orang lagi. Yang di sana pakai baju hitam. Sudah. Ini udah ya? Belum di-subscribe, belum? Nah, kalah cepat. Ada tadi satu anak-anak di situ, dia, dia, itu, itu. Ya. Udah ya? Ya. Sudah. Oh, ini yang ketiga. Yang kedua, bukan yang tadi saya tunjuk. Oh, yang di sana. Iya, iya. Berarti ini terakhir, terlambat. Tabe, tabe. Kalau kecil, kecil mama tuh. Yo, yo, le renang itu dari mana gitu? Ke sini. Ini nah, gue. Kena jauh itu, Presek, Pramuka, na subscribe. Oh, benar, udah. Ya, udah. Ini yang pertama, ini yang kedua, yang sana yang ketiga ya? Oke. Jadi, perusahaan apa ya, Teh? Ya. Mana, Nak? Ya, satu. Udah ya? Lumayan. Ya, jadi 50 kan ini di sapi. Tiga kelasi. Eh, sini, sini, itu yang sini. Eh, aja tepat deh subscribe dah, nah. Yang dimatikan, nah. Karena dideteksi itu kalau mau kita anu, unsubscribe. Mana lagi dua orang? Dua orang, Welly sama yang di sini. 50. Ada uang 50 tahu yang punya HP ini siapa tadi? Yang punya HP nih, ada uang 50-nya. Ah, ya. Dapat tukar ya, nggak apa-apa. Masih ada duit, Ki. Tak 50 ini satu, sini tahu. Luar biasa. Dan ini teman saya bagian yang mengelola satunya channel. Nah, nanti tayang di, ya, mungkin 2 hari ke depan. Anu, makurang penontonnya jadi, itu deh yang lian. Ini di-subscribe terus nyalakan tanda loncengnya ya. Nyalakan tanda loncengnya seperti ini, ada gambar lonceng di sampingnya, terus klik ke semua. Oke, semua. Supaya kalau ada kontennya dari Kak Said Liu itu bisa Anda dapatkan otomatis. Ya, intinya adalah hiburan. Selamat. Selamat untuk Welis. Ah, iya. Satu di sana ya. Mudah-mudahan terhibur semua ki. Jadi semua kegiatan berkomedi saya itu diliput oleh Terima kasih ya. Iya, saudara Fandi dan dikelola langsung oleh Lena. Jadi saya cuma jadi pemain saja. Pemain dan penerima. Dan channel saya. Pemain dan penerima. Ya. Ya kan, benar kan? Jadi yang ketiganya tadi itu jangan di-unsubscribe. Ya, jangan dimatikan subscribe-nya ya. Pokoknya subscribe permanen. Heeh. Jadi ya, ini informasi. Beberapa hari ke depan saya akan masuk di beberapa daerah, ya, dan saya mau secara acak mencek HP-HP orang. Itu bakal banyak. Ya, mau banyak. Akan dapat hadiah bukan lagi uang, tapi dalam bentuk benda. Nggak tahu apa nanti rahasianya. Ya. Nah, nanti saya masuk secara acak di daerah-daerah yang ada di sini. Oh, kalau betul berapa? Sama satu di bola aku, ya. Siapa tahu dapat batu akik, ya, 20 juta, 30 juta. Kada terangi, bahaya. Kagak aku tuh, ya. Hah? Mau harus aku. Entah, entah, kamu. Oh, ujung. Kebetulan mega ibu-ibu, ini saya mau kasih resep. Ini resep saya tidak berlaku yang masih gadis atau belum pernah menikah. Ini berlaku buat yang sudah punya anak dan yang sudah menjaga dan mudah-mudahan punya suami. Ada terapi paling murah, hemat, tidak makan biaya. Namoli mani anakta pada to nasedding lakketta ko botting paru mopi, engka carana, Bu. Ya, tissani to ko lima ni anak, kesiagani nola. Berarti lainni ukuranna to. Iya no. Caranya terapi ketawa dalam perut, ketawa dalam weteng. Mau tahu caranya, Mak? Itu cara, ini asli, ini saya dapatkan di seminar di Makassar pada waktu itu masih MGH, Makassar Golden Hotel. Waktu itu Putri Indonesia, apa ya? Chandrawinata siapa? Nadine, ya. Nadine. Nadine. Nadine Chandrawinata, saya kebetulan waktu itu sama-sama di Hotel Makassar Golden Hotel ada kegiatan seminar cara merawat alat vital wanita, namo pitu ni anakta, disuka kena perawat, carana pada ko perawat, de na perawat. Carana micawa laleng wettang. Tarasakan kira sigetteng maneng tu tak boleh lakukan itu di kamar mandi dan di kamar tidur, jangan di lego-lego. Panna-panna ko lego-lego, tak macawa ki, masih mana bali bola. Salah cedde, bagaimana si kampota? Kadang-kadang salah sana. Itu asli ini serius dan ketawanya ada. Ketawa dalam perut. Itu terapi. Ini resep dari saya. Dan mudah-mudahan bermanfaat. Oke. Baik, banyak berselingkuh dengan dia. Iya, Rama. Dan aku sangat kecewa kau, sahabatku. Kenapa? Berani-beraninya kamu mengambil dia milikku. Kau seperti taman makam pahlawan. Sekarang rumah aku bersamanya. Kamu kira aku kuburan? Aku bersamanya, Rama. Kamu pergi. Aku pergi. Pergi ke mana, Rama? Pergi situ. Pergi sama siapa, Rama? Uca, kamu di sini-sini aja. Kita kasih lagu buat kita bertiga. Sayang, kamu jangan dekat-dekat sama dia. Kenapa? Nanti kamu kena patora. Apa itu patora? Yang dipakai mencangkul-cangkul. Oh iya, iya, patora. Patora. Lihat aja giginya seperti soka semua. Empat corona kan. Soka mana ada? Patora, patora begitu. Mana dangdutnya? Iya. Apa tapi semuanya sudah putih. Kan kata bijak itu berkata, Ya. Sejelek apa pun laki-laki itu, kalau uangnya banyak, mukanya termaafkan. Betul. Kalau uangnya banyak, sudah termaafkan mukanya. Mau majak tapi di komedi dia dan mau tapa. Kalau ada yang artinya, artinya, ya, tapi kan duit. Aku megang duit, mana tak mana teh. Tapi asal orang dokter lo, aku baca nana min operasi plastik. Ayo, ku mega dui, tania na tappa ini, kata Soekarno mana, mana ini. Tapi tidak semuanya perempuan seperti itu. Contohnya saya. Kenapa? Saya tidak pernah memilih orang yang dengan tebal dompetnya. Buktinya, yang tebal dompetnya saya tinggalkan. Oh, betul. Carilah yang tipis dompetnya seperti saya. Wah. Dia mesti kenal kok. Dia mesti kenal. Apa dari tadi dari penonton ini? Sikananya kagak, Bu? Iya. Hirang aja ini teh, Bu, ini si dia. Sikananya kagak, Pak? Iya, ini sikananya. Sikananya. Aja nah, deh, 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 Mas. Istilah dari. Hirang aja ini teh, Bos. Iya, maka dia janda na, maka cantik tappana, lo ka biasa bolana manre, malunra mana na langsung curiga kan ke masalah kecil. Coba. Anu cedde. Anu cedde. Anu cedde itu ya, masalah. Coba. Ke masalah tuh. Cantik tappana, makanya parkiran na. Mana kamu kalau panggil Pak Jilo, apa, Kak? Mana Pak Jilo? Melo jiki pala ri pali susu manga, itu mandi. Iya, iya, kono kati baru-baru. Baru pada jolo, baru. Baru ni mana mega menonton ya. Lari semangat ya, dari. Iya. Ini kami ditelah baru aku nonton aja. Apalagi kue cici kue. Silakan pesan. Biasa kita tapi dia ko upake mamburai. Iya. Bangsana ya cici kue, ko engka janda. Mangesso ni dia karena langsung teme. Lo bang boleh gosokkan. Langsung teme. Langsung teme. Mau ya teme tuh. Kamu saya disira-sira mau, saya di bulu-bulu kena taruh. Tapi dalam perdi. Bang, pelit tu lu tai cuci tas ini, sini. Oh, iya, iya, Pak. Mana semua batuan kita? Hah? Mana semua? Ada di tas. Oh. Itu mah bolongnya agak bungsin. Oh, Pak Bos ya. Pak Bos ini. Iya, pecah di mari, cak, kapal kantong ini apa, dia Pak Macino. Tapi dia Pak Guru janda. Yaga itu, Kak, yaga. Ya, gosokkan. Kok dia? Gosokkan ya, Pak. Kira noleh itu ya, Nek. Baik, bahaya. Kalau cebok, penting cakap. Ini nyawa tuh jariku. Oke. Melo ke, gaji apa? Jolo, ini kita lagu tak. Tadi ke. Gaji apa dah, apa dah? Ada suruh kare. Saya liu melo lagu na melo ni agak terteniwa lah. Ada. Bisa, Pak. Ada sedih. Ya, kipi. Siki di sini. Oh, jadi versi berbeda-beda nih. Ya, Melonia agak terteniwa lah. Ya, oke, kita sambut dulu pelantur lagu dari Melonia agak terteniwa lah. Asalnya kamu kan yang mana Pak Guru kumakinu. Ya tuh, ikut tuh Pak Guru ki magerta. Ini ya macam-macam mana mau putus lo dodok ini. Ini renang ya cicimu hebat, Kak. Mangka dia tak magerta ini. Iya, cicimu. Mangka dia tak magerta ini. Malah mana? Magerta aja mah dia pakai lo kasih. Kamu tuh mah ada tetap niola. Amin. Ero nange mabberewe dui. Terima kasih banyak ero de pa matu kopi. Bos yang makan ero mabbere dui. Ada pasti kan biasanya, biasanya heran tuh ini toh. Biasanya kalau diambil ini MYTY, biasanya nakasih turun ke daerahnya. Ini heran, Kak, kenapa nakasih naik? Karena dia hari ini semangat melihat, ada apa yang aslinya, Bang? Iya, ya penciptanya ya, takut salah kita ya. Iya. Iya. Kamu terinspirasi dari siapa, Dek? Bisanya kamu nyanyikan, bikin lagu kayak gini? Dari saya. Terinspirasi kan ini lagu Minang ya, kalau nggak salah ya. Dari om saya. Ini omnya ya? Ya, karena melihat perawakannya, dia tetap niol. Ini omnya. Iya. Betul ini omnya? Iya, betul. Iya. Betul ya, Ronald, lagu gue, betul ya, lagu gue, maka dah tak bulu hancur, hancur. Iya. Omnya, sabar, omnya. Omnya. Kenapa boleh begini, hancur omnya? Itu nih, karena ngambil semua Nurena. Ya. Saya orang Iya. Sumatera. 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 Biasa, biasa. Sumatera. Weh, Sumatera. Sumatera. Sumatera tuh. Iya. Orang Padang. Iya. Ada nyong, bicara nyong. Banyak nyong. Hanya masih. Aduh, jando. Oh, jando, iya. Aduh, jando. Aduh, dudo. Ada kalulu. Ada kalulu. Kado dudo, jandanya merano. Jandanya merana, ya. Ya, apa translate-nya? Ya. Ya. Nak nambocie. Bininyo nak nambocie. Tak apa-apa. Yang penting suaminyo. Nyo, nyo, nyo. Oh, ya. Dia mergaga, binina. Tetap baik. Tetap baik. Yang penting Lakena. Oh, ya. Translate ya. Maunya masih lagi minggat dari rumah ini, ya. Siapa yang minggat? Siapa? Masa tuh bawa koper pergi dari rumahnya? Oh, baru lari ke rumah tak? Iya. Baru lari ke rumah tak? Berarti saya kan kadang jadi mahasiswa. Jadi kalau dosen di rumah marah-marah, saya pergi ke kos. Siapa dosennya? Saya kan Unhas. Iya, iya, iya. Mahasiswa. Apa itu Unhas? Universitas Asnahayo. Kan ya, kan Asnahayo namanya. Cocok nih. Istrinya, iya. Cocok nih. Anu, fakultas agama nala. Jurusan Prasanji. Ipamu sapo, ipamu guru agama. Iya. Salam mau kubene. Iko matinro ka, macam ayasi. Sama apa tuh kalian mengantuk? Tuh matinro tiba saya sih. Ayo, saya bantu. Tapi, Pak, di antara mereka berdua, kamu yang paling ganteng. Terima kasih. Ini pelanggaran, pelanggaran. Negara tak kok kayak kamu buka, kamu buka. Negara tak. Nanti nama pula ada buah belum kan? Angkat tuh buah belum sebelah kiri. Saya coba, dulu, dulu. Sebelah kiri, sayang. Iya, iya, iya. Gara-gara ketemu dia. Apa tuh? Iya, iya, ini Cina. Said Yani. Begitu sudah menikah dapat anak saya. Saya. Saya, ya. Said Yani. Asik. Macam itu kita. Iya. Saya na. Natawamu? Daripada ero bali bolaku. Pasanna ambo'na lagi. Iya. Indo'na saya cempu. Jadi anakna ni penting. Oke, lanjutkan. Oke, lanjut lagi bersama Maulid Syamisi dan Terbaik. Masih. Masih bersama saya. Iya, masih duet. Kasih lagunya Mas.